מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ל"ו עמוד ב' מ'וועט אנהייבן די משנה, זאגט די משנה, מתנה אדם על עירובו, א מענטש קען מאכן א תנאי מיט זיין עירוב, ס'הייסט דאס איז דאך באקאנט, א מענטש וואס מאכט וואס וואוינט אויף א פלאץ, האט ער 2000 אמות צו מזרח און 2000 אמות אויף מערב זייט וואס דארטן קען ער גיין, יעצט דא, וואס וואס איז זיין עצה אז ער וויל גיין ווייטער ווי דאס, מוז ער לייגן א עירוב, וואס די עירוב העלפט אים אז ער קען גיין נאך עקסטרא 2000 אמות, ס'הייסט ער איז קונה שביתה דארט וואו זיין עירוב איז, און ממילא קומט אויס אז האט ער פון דארטן נאכאמאל 2000 אמות, און פארשטייט זיך די אנדערע זייט פארלירט ער. יעצט זאגט אונז די משנה א מענטש וואס ווייסט נישט וואו ער וויל גיין, זאגט די משנה אזוי, מתנה אדם על עירובו, דו קענסט מאכן א תנאי מיט דיין עירוב, ואומר און ער זאגט אזוי, אם באו נכרים מן המזרח, טאמער די גוים קומען פון די מזרח זייט, דעמאלטס, עירובי למערב, וויל איך אז מיין עירוב זאל קונה זיין, איך גיי לייגן צוויי עירובס, איינס אויפן מזרח זייט, איינס אויפן מערב זייט, און ממילא ווייל די גוים קומען פון מזרח, וויל איך אז די עירוב וואס איך האב געלייגט אויפן מערב זייט יענץ זאל חל זיין, און ממילא קען איך גיין פון מיין הויז קען איך גיין 4000 אמות צו די מערב זייט, אדער פארקערט, מן המערב, טאמער די גוים קומען פון מערב, און איך וויל אנטלויפן פון זיי, און ממילא עירובי למזרח וויל איך די עירוב וואס די צווייטע עירוב וואס איך האב געלייגט אויפן מזרח זייט, יענץ זאל קונה זיין פאר מיך. אם באו לכאן ולכאן, ער מאכט ווייטער א תנאי, אויב קומען זיי פון די זייט און פון די זייט, און ממילא איך ווייס נאכנישט וואו איך וויל גיין, איך וועל מחליט זיין אויף שבת, און ממילא למקום שארצה אלך, איך וועל מחליט זיין אויף שבת וואו איך וויל גיין, און אויף יענע פלאץ וואו איך וויל גיין, יענע עירוב, דער זאל חל זיין פאר מיך, דער זאל קונה שביתה זיין פאר מיך. נאך א תנאי זאגט ער אז וואס, לא באו לא לכאן ולא לכאן הריני כבני עירי, אז וואס, טאמער קומען זיי נישט פון די זייט און נישט פון די זייט, וויל איך דארטן וואו איך בין ביז יעצט, דארט וואו איך וואוין, דארטן זאל זיין קונה שביתה, און ממילא האט ער צו מזרח און צו מערב האט ער צו ביידע זייטן האט ער 2000 אמות. הייסט לאמיר דאס מאכן אביסל קלארער. הייסט אזוי, א מענטש וואוינט דא אינמיטן, און ממילא זאגט ער אזוי, אויב די גוים קומען פון די מזרח זייט, וויל איך אז די עירוב וואס איז דא, דער זאל חל זיין פאר מיר. און ממילא קומט אויס, אנשטאטס צו קענען גיין פון זיין הויז נאר ביז דא, וואס דאס איז 2000 אמות, קען ער יעצט גיין 4000 אמות אויפן מערב זייט. און די זעלבע זאך איז פארקערט, אז וואס ער וואוינט אינמיטן, די גוים קומען פון די מזרח זייט, זאגט ער אזוי, איך גיי לייגן א עירוב אויף די זייט, און איך וויל אז די עירוב זאל קונה שביתה זיין פאר מיר, כדי אז ווען ס'קומט ווען ס'קומט שבת, אנשטאטס נאר צו קענען גיין ביז דא, קען ער יעצט גיין ביז דא, קען ער גיין האט ער 4000 אמות אויפן מזרח זייט. זאגט די משנה נאך א פאל, אז וואס? זעלבע זאך אבער אביסל אנדערש, אז אם בא חכם מן המזרח, זאגט אז וואס? טאמער עס קומט די חכם מן המזרח, דעמאלס עירובי למזרח, אז וויל איך אז מיין עירוב זאל חל זיין אויפן מזרח זייט, ווייל איך וויל קענען גיין הערן צו אים, איך וויל קענען גיין לערנען ביי אים. מן המערב, אויב די חכם קומט פון די מערב זייט, דעמאלס עירובי למערב, וויל איך אז די עירוב זאל חל זיין פון די מערב זייט. באו לכאן ולכאן, אויב די חכם, עס קומען צוויי חכמים, איינס פון די זייט איינס פון די זייט, דעמאלס למקום שארצה אלך, די פלאץ וואס איך וויל, דארטן וויל איך אנקומען. הייסט איך וועל מחליט זיין אויף שבת וואו איך וויל גיין. לא לכאן ולא לכאן, אויב זאגט קומט די חכם נישט פון די זייט און נישט פון די זייט, דעמאלטס הריני כבני עירי בין איך אזוי ווי מיין לאנדס מענטשן, און ממילא האט ער ווייטער פון ביידע זייטן האט ער פון מזרח זייט 2000 אמות און פון מערב זייט 2000 אמות. זאגט רבי יהודה, רבי יהודה אומר, אם היה אחד מהן רבו הולך אצל רבו, טאמער עס קומען צוויי חכמים, און איינס פון זיי איז געווען זיין רבי, מוזטו קונה זיין שביתה די עירוב דו האסט ארויפגעלייגט דארטן ווי דיין רבי קומט, יענע עירוב איז קונה שביתה פאר דיך, פארוואס? ווייל בעצם א מענטש וויל לערנען תורה, א מענטש וויל גיין דארט צו זיין רבי צו לערנען תורה, מילא זאג איך אז וואס? אז יענע עירוב, יענץ עירוב האט קונה שביתה געווען פאר אים, דארטן ווי זיין רבי קומט, הגם ס'קומט א חכם פון די אנדערע זייט, זאגט רבי יהודה נישט שלא כתנא קמא, תנא קמא זאגט ער קען טשוזן ווי ער וויל גיין, זאגט רבי יהודה ניין, טאמער איינער פון די אנדערע דיין רבי מוזטו גיין צו דיין רבי ווייל דארטן לערנט מען תורה. ואם היו שניהם רבותיו, זאגט רבי יהודה אבער ווייטער טאמער ביידע זענען געווען זיינע רעבעס, דעמאלס למקום שירצה ילך קען ער גיין צו וועלכע פלאץ ער וויל קען ער דעמאלס אויסוועלן שפעטער ווי ער וויל גיין. זאגט די גמרא יעצט אזוי, ס'הייסט אין די משנה האט מען געהאט אזוי, מ'האט געהאט פיר פעלער, האט מען געהאט אזוי, מען האט געהאט ביי לגבי די נכרים אז וואס זיי קומען מן המזרח און ער וויל גיין צו מערב, אדער פארקערט זיי קומען פון מערב וויל ער אנטלויפן צו מזרח, און די זעלבע זאך אז טאמער זיי קומען פון די זייט און די זייט וויל ער גיין למקום שירצה און שפעטער לא באו קען ער גיין וויאזוי כבני עירי, און די זעלבע זאך לגבי די חכם אז וואס אז ער וויל גיין די חכם פון מזרח וויל ער גיין צו מזרח, טאמער די חכם קומען פון מערב וויל ער גיין צו מערב, ס'הייסט לגבי די גוים רעדט זיך אז ער וויל אנטלויפן פון זיי, און לגבי די חכם רעדט זיך ניין אז ער וויל גיין טאווארדס הים. זאגט די גמרא אזוי, רבי יצחק, כי אתא רבי יצחק תני איפכא, כולה מתניתין האט ער געלערנט די גאנצע משנה פארקערט ווי אונז האבן עס געלערנט, ס'הייסט ער האט געלערנט אזוי, דאס וואס אונז האבן געלערנט אז די גוים, אז ער וויל אנטלויפן פון די גוים זאגט ער ניין, דא רעדט זיך אז די טאמער באו גוים מן המזרח, פארקערט וויל ער לויפן צו מזרח. און דאס וואס איך זאג אז טאמער גוים קומען צו מערב, פארקערט וויל ער גיין צו מערב, ער וויל גיין צו די גוים, און די זעלבע זאך לגבי די חכם, אז וואס טאמער די חכם קומט פון די מזרח זייט, זאגט ער ניין, איך וויל אנטלויפן פונעם חכם, איך וויל גיין צו מערב זייט, אדער טאמער די חכם קומט פון מערב זייט זאגט ער ניין, איך וויל לויפן צו מזרח, ס'הייסט ער האט געלערנט פארקערט אז ביי די גוים רעדט זיך אז ער וויל אנטלויפן צו זיי, און לגבי די חכם האט ער געלערנט ניין אז ער אנטלויפט פון זיי, און ממילא פרעגט די גמרא, קשיא נכרים אנכרים, קשיא חכם אחכם. לכאורה איז שווער ביי רבי יצחק, סיי נכרים אנכרים וואס אונזער משנה האבן געלערנט אז מען רעדט זיך אז ער אנטלויפט פון זיי, רבי יצחק זאגט אז ער לויפט צו זיי, און אויך קשיא חכם אחכם, וואס איך זעה אין די משנה רעדט זיך אז ער לויפט צום חכם, און רבי יצחק האט פארקערט געלערנט אז וואס אז ער אנטלויפט פון דעם חכם. זאגט די גמרא אזוי, נכרים אנכרים לא קשיא. נכרים אנכרים נישט קיין קשיא פארוואס? הא בפאי גוונא הא במרא דמתא. אונזער משנה רעדט זיך פון סתם מענטשן וואס זענען טעקס קאלעקטערס, און ממילא זאגט אזוי זאגט די משנה, דער זעט די גוים קומען זאגט איך וויל אנטלויפן פון זיי, און ממילא זאג איך אז וואו קען ער גיין אז זיי קומען פון מזרח מאכט ער זיין עירוב צו מערב זייט, און דאס וואס רבי יצחק האט געזאגט אז וואס פארקערט ער לויפט צו די גוים, זאגט ער וואס רעדט מען מרא דמתא, למשל א פרעזידענט, א פאליטישן, ס'הייסט רש"י זאגט אדער לויפט ער פאר אים זיך פשוט איינצוחנפ'נען ביי אים אדער ניין, ער לויפט צו אים ווייל ער וויל שרייען אויף אים. און ממילא דאס איז די חילוק צווישן רבי יצחק מיט די משנה, די משנה רעדט זיך אז ס'איז געווען סתם טעקס קאלעקטערס מילא וויל ער אנטלויפן, רבי יצחק רעדט זיך פון א פאליטישן א מרא דמתא מילא וויל ער לויפן צו זיי, און די גמרא זאגט די זעלבע זאך חכם אחכם לא קשיא, הא במותיב פירקא, דא רעדט זיך סתם במותיב פירקא, און ממילא אין די משנה רעדט זיך אז ער איז געווען א גוטער בעל דרשן, א גוטע דרשות, ער קען גיין לערנען ביי אים מילא וויל ער גיין צו אים, הא במרא הא במקרא שמע, דא רעדט זיך סתם איינער פאר מלמדי תינוקות, און ממילא דא צוויי פשטים דא, רש"י לערנט פשוט אז בעצם מען רעדט אייביג אז ס'איז געקומען צוויי, איינס איז געווען א חכם און איינס איז געווען סתם א א מלמדי תינוקות, און ממילא וויל ער אנטלויפן פון מלמדי תינוקות ער וויל גיין צום חכם וויל ער לערנען תורה, ס'דא אבער א אנדערע פשט וואס זאגט ניין, אז מען רעדט דא אז דאס וואס רבי יצחק זאגט אז ער אנטלויפט פון אים איז פשוט ווייל ער איז געקומען קאלעקטן די שכר לימוד, און ממילא אזא זאך וויל ער אנטלויפן פון אים, און ממילא ווייטער די זעלבע זאך, פשוט א הפך צו מסביר זיין פארוואס אין די משנה רעדט זיך אז ער לויפט צום חכם ווייל ער וויל גיין לערנען ביי אים, און ביי רבי יצחק האט זיך געלערנט אז וואס אז ס'איז איינער פון מקרא קריאת שמע, ס'הייסט פשוט מלמדי תינוקות, ממילא וויל ער אנטלויפן פון אים אדער ווייל עס איז נישט אויף זיין לעוועל, אדער ווייל פשוט ווייל ער קומט נעמען ווייטער שכר לימוד וועגן דעם וויל ער אנטלויפן פון אים. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען די משנה רבי יהודה אומר אם היה אחד מהן, טאמער איינער געווען פון זיי זיינע רעבעס, זאג איך אז די עירוב וואס וואס דארטן גייט זיין רבי, יענץ איז חל און ער קען שוין נישט אויסוועלן צווישן ס'הייסט די דריטע פאל ס'איז די ערשטע צוויי איז מזרח אדער מערב, הייסט ער זאגט נישט ביידע נאר ער זאגט אדער דאס אדער דאס, די דריטע פאל איז געווען אז ער וויל מחליט זיין ווי ער וויל גיין, אדער וויל ער מחליט זיין דא אדער וויל ער מחליט זיין דארטן. אז ער וועט מחליט זיין שבת האט ער געזאגט רבי יצחק ניין, אז טאמער איינער איז געווען פון זיין זיין רעבעס מוז ער גיין דארטן ווי זיין רעבע איז. זאגט די גמרא ורבנן, פארוואס זאגט רבנן אז יא אפילו איינער פון זיי זיין רעבעס קען ער נאך אלץ אויסוועלן, זאגט די גמרא ווייל זימנא דניחא ליה בחבריה טפי מרביה, אמאל וויל ער האבן זיין חבר ס'הייסט ער וויל האבן הערן א אנדערע דרשה, מילא דו קענסט נישט זאגן אז ער מוז גיין צו זיין רבי ווייל דארטן איז פשט דארטן די פלאץ ווי ער לערנט תורה, ניין, א מענטש קען זיך אויסוועלן איך וויל הערן א צווייטע דרשה, איך וויל הערן א אנדערע סטייל, איך וויל הערן א אנדערע זאך, און ממילא דאס איז נישט קיין שאלה פארוואס וויל ער גיין צום אנדערן פלאץ, ממילא קען א מענטש מחליט זיין אויף שבת אויכעט אז איך וויל גיין אפילו איינס צו זיין רבי. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב, זאגט רב, ליתא למתניתין מדתני איה, אונזער משנה שטימט נישט מיט וואס איה האט געזאגט, פארוואס ווייל איה האט אנדערש געלערנט, דתני איה, איה האט געלערנט, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אין אדם מתנה על שני דברים כאחד, א מענטש קען נישט מאכן קען נישט מאכן קיין תנאי און זאגן איך וועל מחליט זיין שבת וויל איך גיין צו מזרח וויל איך גיין צו מערב איך וועל מחליט זיין שבת, זאגט ער אז איה זאגט רבי יהודה זאגט דאס גייט נישט מען קען נישט טון אזא זאך, אלא בא חכם למזרח עירובו למזרח, טאמער דער חכם קומט צו מזרח מוז ער גיין צו מזרח, און בא חכם למערב עירובו למערב. אבער מחליט זיין, דאס איז די דריטע פאל פון די משנה, וואס הייסט וואס ער זאגט, איך וועל מחליט זיין שבת, יעצט ווייס איך נישט, איך וועל גיין דא און דארט, אדער איך וועל מחליט זיין איך וועל גיין צו דעם, איך וועל גיין צו דעם, זאגט איה דאס האלט רבי יהודה דאס גייט נישט. הייסט, זאגן אז איך וויל גיין, טאמער דער רבי קומט צו מזרח וויל איך גיין צו מזרח, אדער קומט דער רבי צו מערב וויל איך גיין צו מערב וויל איך אז יענע עירוב זאל חל זיין פאר מיך דאס קען איך מאכן, אבער זאגן מיטן ש הייסט צו אראפלייגן ביידע און ס'זאל אויף ביידע זאלן חל זיין פאר אים און איך וועל מחליט זיין שבת דארטן וויל איך גיין, זאגט איה דאס גייט נישט. פרעגט די גמרא, מאי שנא לכאן ולכאן דלא, פארוואס זאגסטו אז וואס? אז ער וויל מחליט זיין אויף שבת, איך וויל גיין דא, איך וויל גיין דארטן, דאס קענסטו נישט טון, ס'הייסט, דו זאלסט מחליט זיין וואו דו ווילסט גיין, דאס קען איך נישט טון, לכאו' פארוואס זאג איך אזא זאך, דאין ברירה, ווייל דו האלטסט אין ברירה, פשט איז אז וואס, דו קענסט נישט זאגן אז הוברר הדבר למפרע אז יעצט דו ביסט מחליט איך וויל גיין צו מערב, איך וויל הערן די בעל דרשן פון די מערב זייט וויל איך אז יענע עירוב זאל חל זיין, לכאורה פארוואס זאגט איי מען קען נישט טון אזא זאך ווייל ער האלט נישט פון ברירה, און ממילא קען איך נישט יעצט זאגן אז יעצט הוברר הדבר למפרע אז ערב שבת ווען איז געלייגט די עירוב איז די מערב עירוב חל געווען, זאג איך אז לכאורה קען איך נישט טון אזא זאך און דאס איז די סיבה פארוואס דו קענסט נישט אויסוועלן. אויב אזוי פרעג איך דיר, למזרח למערב נמי אין ברירה, וואס זאגסטו מיר אז וואס? אז די צוויי ערשטע מיט די צווייטע פעלער וואס עס שטייט אז וואס? אז צו טאמער זאגט ער טאמער קומט ער למזרח וויל איך גיין צו מזרח, טאמער קומט ער למערב וויל איך גיין צו מערב, לכאורה דאס איז דאך אויכעט אויף ברירה, דאס פארלאזט זיך אויך אויף ברירה, מילא וויאזוי קענסטו זאגן אויסוועלן קען איך נישט אויף שבת, אבער זאגן די עירוב זאל חל זיין אדער יענע עירוב זאל חל זיין, דאס קען איך יא זאגן, ס'הייסט וויאזוי קען איך טון אזא זאך? הייסט אזוי, אונז האבן געהאט אזוי, אם בא חכם למן המזרח, זאגסטו אז וואס? עירובו למזרח דאס גייט, הייסט דאס גייט, דאס גייט אויכעט, נאר וואס בא חכם לכאן ולכאן, טאמער קומט ער פון ביידע זייטן און איך וויל למקום שארצה דאס קענסטו נישט, זאגסטו אזוי, פארוואס זאגסטו למקום שארצה קען איך נישט טון, ווייל לכאורה איך זאג אין ברירה, אויב אזוי די צוויי פעלער אויכעט, וואס איז די צוויי פעלער בעסער, וואס איך קען דארטן זאגן אז ניין אז ער קען יא מחליט זיין, לכאורה טאמער ס'איז תולה אויף ברירה, אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן אז אם בא חכם מן המזרח וויל איך גיין צו מערב צו מזרח, אדער פארקערט טאמער קומט ער פון מערב וויל איך גיין צו מערב, דאס פארלאזט זיך אויך אויף ברירה, און מילא זאגסט נישט ברירה זאג קיינמאל נישט ברירה, וואס ביסטו מחלק אז די ערשטע צוויי פעלער זאגסטו דאס גייט יא, אבער לכאן ולכאן ס'הייסט צו זאגן למקום שארצה דאס גיי איך נישט, דאס גייט נישט, ענטפערט די גמרא אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, דו ווייסט פארוואס די ערשטע צוויי פעלער גייען יא? ווייל מען רעדט דא וכבר בא חכם, דער חכם בעצם איז שוין געקומען. פשט איז וואס, דו מענטש ווען דו האסט געלייגט דעם עירוב דו האסט נישט געוואוסט, דער עירוב בעצם ער האט שוין לאנג געוואוסט, נאר וואס, ביי דיך מענטש איז געווען חוסר דעת, מילא קענסטו זאגן, אדער וויל איך די מזרח עירוב זאל חל זיין, אדער די מערב זאל חל זיין, הייסט נישט קיין ווארט פון ברירה. דא ווען איך זאג דעם דריטן פאל וואס איך זאג אז איך וויל גיין מחליט זיין וואס ווי ווען, קען איך וויל אליינס מחליט זיין, דאס איז שוין ברירה, עס הייסט דאס איז אויפן מענטש וואס ער קען מחליט זיין אינמיטן שבת איך וויל גיין צו דעם, איך וויל גיין צו דעם, און ממילא דאס הייסט ברירה, אויף אזא פאל גייט נישט, מה שאין כן טאמער זאג איך איך וויל גיין ווי דער חכם איז, און פשוט איך ווייס נישט ווי דער חכם איז, זאג איך קוק איך עס אן כאילו דער עירוב ער ווייסט יא ווי דער חכם איז, און ממילא זאג איך די מזרח עירוב האט חל געווען אדער די מערב עירוב האט חל געווען אבער דאס איז שוין געווען גלייך פון בין השמשות און ממילא דאס איז נישט קיין שאלה פון פון ברירה. מה שאין כן די דריטע פאל וואס ער איז מחליט אינמיטן שבת ווי איך וויל גיין דאס איז שוין תולה אויף ברירה און דאס זאגט איי אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה און ממילא זאג איך אז וואס אונזער משנה וואס שטייט מען קען יא טון אזא זאך דאס שטימט נישט מיט איי. פרעגט די גמרא אדרבה, דו זאגסט מיר אז וואס? אונזער משנה שטימט נישט מיט איי. פארוואס? ווייל פון איי זעה איך אז רבי יהודה האלט יא פון האלט נישט פון ברירה, און אין אונזער משנה זעה איך לכאורה אז רבי יהודה האלט פון ברירה וואס ער זאגט דו קענסט מחליט זיין ווי דו ווילסט גיין. פרעגט די גמרא אדרבה, ליתא לדאיי במתניתין, לכאורה אונזער משנה שטימט נישט, הייסט איי שטימט נישט מיט אונזער משנה, נישט זאג נישט אז אונזער משנה שטימט נישט מיט איי, פארקערט, איי שטימט נישט מיט אונזער משנה. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, ניין, איך דיך קענסט נישט לערנען אזוי, פארוואס? דהא שמע ליה לרבי יהודה דלית ליה ברירה, ווייל ס'איז דא א צווייטע פלאץ וואס איך ווייס קלאר אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, און ממילא זאגט די גמרא אזוי, דאס ווייס איך אז איי איז גערעכט, אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, און ממילא ווייל איך ווייס רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, אויב אזוי קומט אויס אז אונזערע משנה שטימט נישט מיט איי, און ממילא זאגט די גמרא בעצם זאגט אז אז אונזער משנה לכאו' איז משמע אז רבי יהודה האלט אז מען האלט יא פון ברירה, ווייל ער זאגט א מענטש קען מחליט זיין צו איך וויל מיטן שבת קען איך מחליט זיין צו איך וויל גיין די זייט אדער די זייט, און למעשה זאג איך אז ס'שטימט נישט מיט איי ווייל איי זאגט אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, און איך האב אויך א צווייטע ברייתא וואס דארט זעה איך טאקע אז רבי יהודה האלט נישט פון ברירה, און דאס גייען מיר לערנען אין די קומענדיגע עמוד.